Tere päevast või hommikust, tegelikult ikkagi juba päevast. Kell on juba 11 saanud ja alustame tänast tundi. Nagu te kuulsite, laulu Mu isamaa, minu arm. Ja see laul oli hetkel juhatatud autori poolt, ehk siis Gustav Emelsaksa poolt. Aga selle lauluni me veel jõuame mõne aja pärast. Teeks väikese ülevaate Gustav Emelsaksa elust. Gustav Emelsaks sündis 12. detsembril 1908. aastal Tallinna lähistel Harju Jaani kihelkonnas Peningi vallas Perila külas Johanna ja Gustav Emelsaksa esimese pojana. Hiljem sündisid perre vennad Oswald ja Erich. Esimene koolitunnistus on pärit aastast 1917-18. Ehk seega alustas Gustav Emelsaks oma kooliteed 8-aastaselt. Kool asus praeguses Kevade tänavas nimeks Tallinna linna poeglaste kommeltskool. Esimesest koolimajast mäletas Gustav Emelsaks nii palju, et selles oli klaas akendega sein ja et laulmistundi ilmus üks vuntsidega papi, kelle nimi oli August Topman. See oli tema muusika õpetaja ja August Topman õpetas laulmist viiuli abil. Juba üsna noorelt tegelikult Gustav Emelsaks teadis, vähemasti aimas teadvalt, kelleks ta tahab saada ja 11-aastaselt on ta kirjutanud lühipihtimuse. Kelleks ma tahan saada? Mina arvan, et ma tahaks saada kooliõpetajaks, et siis lapsi õpetama hakkaks, et Eesti rahvale head teha. Kui ma selle kooli läbi teen, siis lähen senna, kus kooliõpetajaks valmistatakse. Kui ma juba kooliõpetaja olen, kirjutan ka mõne raamatu. Võibolla ma ei saa kooliõpetajaks, aga siiski loodan. Annan päeval tunde ja õhtu käin mõnes õppimise kursustel, kus ma oma teadmisi täiendan. Nii tegelikult selles lühipihtimuses on ta saanud üsna täpselt kirja selle, kelleks ta ka tegelikult elus sai. Ehk siis ta sai õpetajaks. Ja algus ta töötaski just nimelt kooliõpetajana, hiljem siis juba dirigeerimise õpetajana, koorijuhtidel õpetajana konservatooriumis. Esimene pill ilmus Emelsaks ellu, kui ta oli 10-aastane. See oli August Terkmanni valmistatud harmoonium. Pilli muretsemisega püüdis isa suunata poegi teistele radadele. Ja ta ka ise sõrmitses pideviku tundidel harmooniumi. Isa suutis Gustavi nii kaugel ajada, et ta varsti sai jagu mitmest laulu- ja mängulehes ilmunud neljahäelsest koorinoodist. Tegelikult ilmus selline laulu- ja mänguleht, kus siis olid ka laulud ja Gustav Emelsaks siis sealt sellest laululehest harjutas mängimist. Ja Gustavi hing hakkas oreli õppimise poole kiskuma, sest ta oli varemgi selle pilli vägevust tunda saanud. Ja nii saigi teoks esimene katse minna õppima seda pillide kuningat. Aga nagu Emelsaks ise ütles, polnud veel vajalikku jäsemete haaret. Mida see siis tähendab? Ta jalad olid liiga lühikesed ja julatunud pedaalideni. Ehk siis orelil on ju veel ka pedaalid, kus mängitakse selle suur klaviatuur, kus ta siis mängib jalgadega kaasa just sellist harmoonia põhja. Ja pettumise tõttu ei hoolinud ta hulk aega klaveristki. Järgnes mõni aeg muusikalist vaakumit. Kooli ajal armastas Emelsaks sporti teha. Mängis võrk ja korvpalli, sõitis jalgrattaga, uisutas ning tegeles kõrgus, kaugus ja teivas hüppega.
Ehk tema jaoks füüsiline vorm oli ka väga tähtis juba lapsest peale, millest ta pärast ka rääkis, et tegelikult ka dirigendil peab olema hea füüsiline vorm. Ja nagu ikka noored, ka tema sel ajal mängis reaalkooli jazz-orkestris ja jazz-ansamblis Vivo. Ise ütles kui selle kohta, et ega ma ei mänginud midagi, prõmmisin lihtsalt trumme. Aga selle ansambli koosseisust oli ja nii nad noortena mängisid päris paljudel pidudel ja nende mängu järgi siis tantsiti. Gustav Ernesaks kirjutab oma raamatus Kutse. Ja minu meest on see selline väga hea väike mõtisklus, mis toimib väga hästi ka tänapäeval, et kui sa hoolega kuulad, kuidas oma samme elus seadma hakata, sest siit on võib-olla päris palju õppust võtta. Tulevik neis olevat ikkagi tume. Salapärase eesriide taga pidi siiski ka minu jaoks midagi leiduma. Aga mida? Selge, et korraga ühe sammuga ilmselt kuskile ei jõua. Imelaps ma mingil moel ei ole. Eelolev aeg tuleks jagada vähemateks jõukohasteks sammudeks ja siis astuma hakata. Peaasi, et suund oleks õige. Kinni hoida südame kompassi näitajast. Kas siis ikkagi muusikaõpetajaks või võimlemisõpetajaks või mõlemaks korraga. Stopp! Mitte ennast üle hinnata. Pettumiste vältimiseks võiks end pisut alla arvata ja siis püüda katsuda enesest tunduvaid puudujääke katta. Jõuaks ikkagi pisut edasi. Aeg tõi arutust ja aastatel 1929-1931 õppis Gustav Ernesaks konservatooriumis Juhan Aaviku klassis koolimuusikat. Ja 1931 kuni 1934. aastal Artur Kappi klassis kompositsiooni. Kui ta kooli lõpetas, siis nagu ta oma selles pihtimuses kirjutas, läkski ta kooli tööle ja tema esimeseks töökohaks oli Tallinna teine tütarlaste gümnaasium. Selle kohta on jälle üks tore kirjutis tema raamatust Kutse. Ja kui ma siis näilise vaprusega päevik kaendas mööda pikka koridori lauluklassi poole sammusin, silmas üks õpilane mind ukselt ja hõikas. Vanamees tuleb! Nõndaks. Nii ei jõudnudki 22-aastane lauluõpetaja oma esimese tundi, kui oli juba vanamees. Aga siis ta oli alles 22-aastane. Eks ta unistas juba varakult ka sellest, et saada laulupeole. Et tema laulud kõlaksid laulupeol ja et ise saaks ka need laule juhatada. 1938. aastal 11. üldlaulupeol täitus 10 aastat tagasi seatud eesmärk. Kavas oli kaks Gustav Ernesaksa laulu. Noor kevade oli naiskooridele ja Hakkame mehed minema meeskooridele. Ning nende laulule kordamisel juhataski neid autor ise. Gustav Ernesaks oli siis 30-aastane. Loomulikult oli ta enne seda juhatanud juba päris paljusid koore. Esimeseks kooriks oli aastal 1930-1934 Tallinna linna valgustuse ja vee muretsemise osakonna meeskoor. Ehk sellel oli veel oma selline nimi pandud välgumihklite koor. See oli siis esimene meeskoor, mida Gustav Ernesaks juhatas. Esimest korda osales Ernesaks laulupeol 23. aastal. Mitte siis ei juhatanud, vaid laulis ise. 33. aastal laulupeol astus Gustav Ernesaks üles juba 4 üksusega Tallinna teise tütarlaste gümnaasiumi naiskoor ja ka sama kooli vilistlaste naiskoor. See sama välgumihklite meeskoor jõudis siis laulupeole Tallinna poeglaste kommerts- ja kaubanduskooli puhkpilliorkester. Ja 34. aastal kutsuti ta juhatama Tallinna meestaluseltsi meeskoori. Nii et ta jõudis juba päris varakult päris palju koore juhatada. Ja eks selle praktika läbi
ta õppiski tundma seda pilli, mis on koor. Eks ka läbi selle siis hakkas ka koolidele laule kirjutama. 1937. aastal, eks 1937. aastal abielus Gustav Ernesaksa Stella Merjamiga. Ernesaksale perre sündisid pojad Ott, Jüri ja Peep. 1939. aasta sügise Nõukogude Vene baasidest oli märkamatult saanud alguse Eesti Vabariigi okupeerimine. Süngaaeg muudis paljudeks aastakümneteks Eesti kõigi inimeste nii ka Gustav Ernesaksa elu. Järgnesid sõja-aastad. Gustav Ernesaks oli ehituspataljonis Udmurtias, Kaama jõe ääres, Kambarkas. Vangla taolist rasket elu aitas elamisväärseks muuta jällegi laul. Nii et ka seal, olles sellises situatsioonis, raskes olukorras, moodustas Gustav Ernesaks meeskoori. See oli Kaama kraavihallide meeskoor, kelle esimene proov toimus 28. septembril 1941. aastal. Lihtsalt ühes muldonnis. Järgnes Jaroslavl. Jaroslavl on üks linn, mis on siis Moskvast natuke edasi, veel Uraalide poole. Ja sinna loodi Eesti kunstiansamblid. Ja seal siis moodustati ka mees ja segakoor. Gustav Ernesaks töötas seal koos Jüri Varistega. Jaroslavli meeskoori lauljatest moodustati hiljem RAM, ehk siis Eesti NSV riiklik meeskoor 1944. aasta sügisel. Ta algne nimi oli Eesti NSV riikliku filharmoonia meeskoor. Kui Ernesaks seda hakkas looma, siis ta palus, et seal võiks laulda 80 meest. Ta oli kogu aeg unistanud suurest koorist. Ja miks just 80? Sest ta aimas ette, et üsna varsti saab ehk selle kooriga minna reisile. Ja siis ta arvestas välja, et see on täpselt kaks vagunitäit mehi, ehk siis 40 ja 40 kummaski vagunis. Ja nii see tegelikult lõpus ka juhtus, et kõige pikemad reisid toimusid umbes 3 kuud, kus siis mehed elasidki rongis. Sõitsid ringi mööda Venemaad ja andsid kontserte. Muideks just hiljuti paar tagasi peeti RAM-i juubelit. Küsimus teile, kui vanaks RAM sai? Ja teine küsimus veel teile sinna, et mis erilist on laulus Hakkame mehed minema? Ehk veel väike vihje, et mis täht puudub selles laulus, mis tähte selle kasutata. Nagu tunni alguses kõlas laul Mu isamaa minu arm, siis jätke meelde kuupäev 4. märts 1944. Sünnib Liidia Koidula sajandale sünni aastapäevale pühendatud laul Mu isamaa on minu arm. Ja tegelikult on isegi öeldud, et oleks piisanud sellest ühest laulust, sest ega Gustav Ernesaks ka ei teadnud, kui võimsaks ja tähtsaks see laul Eesti inimestele kujuneb. Kui rääkida nüüd veel Ernesaks loomingus, siis ma arvan, et vast teate, aga igaks juhuks ma tuletan meelde, et kas see laul, mis on nii lihtsa viidikisega, siis rongi sõit, mille on kirjutanud Gustav Ernesaks. Ja veel on üks tore laste laul, te muidugi ei tea, ei mäleta seda, oli kunagi selline laste saade nagu Entel Tentel. Ja seal oli karukotti laul. Ja võtse ka sama karukotti laul on ka Gustav Ernesaks kirjutatud. Ta on kirjutanud üle 300 koorilaulu. Ta on kirjutanud 5 ooperit. Need on siis Pühajärv, Tormide rand, Käsi käes, Tuleristsed ja Kosilased Mulgimaalt. 5, see on mingi maagiline arv. Tal on 5 raamatut. Laine tõuseb. Siis on raamat Kutse. Esimene neist oli Suu laulab, süda muretseb. Nii ajaratas ringi käib.
ja laul Ava tiivad. Jällegi viis raamatut ja muuseas ma väga soovitan lugeda just seda kutset. Ja Laine tõuseb. See on huvitav, et on kirjutatud 70. aastatel, aga need mõtteterad, mis seal kirjas on, on väga tänapäevalikud. Ja veel ma soovitan ühte raamatut, kus te saate sellise toreda ülevaate, on Gustav Ernesaks, Mu isa maa on minu arm, kus on päris palju pilte ja on just sellised väiksed fakte tema elukohta. Saate sellise päris toreda ülevaate Gustav Ernesaks elust. Mis on Gustav Ernesaks annud Eestile või mis on tema tähtsus? Ma arvan, et me keegi ei oska aimata, kui suure tähendusega tegelikult see mees Eestile on. Ja see, et ta sündis just sel ajal, just selle koha peale, et ta suutis läbi kogu selle nõukogude aja vedada laulupeo liikumist, ja oli nii suureks eeskujuks oma rahvale. Tegelikult rahvas oli tema selja taga. Ta kirjutas palju loomingut. See ei ole jõudnud küll maailma muusikasse ja ei ole üldse tähtis, et ta sinna oleks pidanud jõudma, vaid ta oligi sel hetkel meie kõigi lauluisa. Ja aitas need rasked ajad just oma isiksusega üle elada. Ja ma olen täiesti 100% veendunud, et tänu temale jätkus laulupeo traditsioon ja võib-olla ka tänu sellele ühele laulule suutsid eestlased hoida oma hingejõudu ja tulla läbi sellest raskest ajast, kui me olime Nõukogude okupatsiooni all. Nüüd on tulnud teile mõned küsimused. Kaks küsimust. Esimene küsimus, kuidas jõudsite ise otsuseni dirigendiks saada? Võt, see oli selline päris hea küsimus. Mina olin ka päris väike poisikene, minu ema on koolijuht ja minu isa lauli sellegi ema koolis. Ja kuna me käisime alati kaasas küll proovides, küll laululaagrites, ilmselt kusagilt sealt see minu nii jõudis, aga tegelikult, kui ma lõpetasin põhikooli, ehk siis sellel 8. klassi Kohtla-Järve esimeses keskkoolis, siis ma lihtsalt tahtsin nüüd linnast ära saada ja tahtsin tulla õppima Tallinnasse. Ja minu esimene valik oli tegelikult merekool hoopiski. Või kolleegi teises keskkoolis olev teatriklass. Aga siis minu isa soovitas, et kuna ema õppis Tallinnas Georg Otsa muusikakoolis, et mine siis ka juba sinna õppima. Ja nii ma sinna läksingi ja tegelikult esimest hetkest peale tundsin ennast seal väga-väga hästi. See oli väga-väga tore kool. Teine küsimus. Kas Gustav Ernesaks laule lauldakse ka 100 aasta pärast? See on jällegi väga tore küsimus. Ja ma arvan seda, et see kõik sõltub just nimelt meist ja teist endist. Kas neid laule 100 aasta pärast lauldakse? Kas me oma lastele laulame seda sama rongisõitu või karukatti laulu? Kas me oma kooridega laulame Gustav Ernesaksa laule? Ma olen küll 100% veendunud, et Mu isa maa minu arm kõlab kindlasti kõikidel laulupidudel. Ja arvatavasti ka veel paljud teised laulud. Sest need on südamest loodud ja loodud just eestlastele ja kes need siis veel peaksid laulma kui mitte meie. Aga hoidke need laulud endal mälus. Ja rääkige ka oma lastele nendest lauludest. Sest et me võime võtta küll loogiliselt, et me teame Mu isa maa minu arm laulu. Kui on laulu veel proovid, siis me käime päris palju mööda Eestimaad ringi ja teeme proove. Ja see on tegelikult päris tore vaadata, et hakkavad ju noored jällegi taas õppima just nimelt seda sama laulu. Ja see ei ole nii, et sa sünnida juba teadki seda. Muidugi oleks tore, kui eestlast oleks nii, et koos sündimisega on kohe ka laul Mu isa maa minu arm nagu olemas. Seda võib jällegi õppida ja me ise peame seda õpetama. Kasvata teie suureks, siis jällegi õpetada teie edasi seda. Mul oli üks tore selline moment eelmisel noorte peol 2017.
kui tegid proovi mudilaskoolid lauluväljakul. Siis ma istusin selle üleval just nimelt selle Gustav Ernesaksa kuju juures ja vaatasin seda ja siis mõtlesin, et see oli siis 2017, 2019 me tähistame 150. laulupeo juubelit. Ja siis mõtlesin, et sel hetkel oli laval koor, kes tähistab ilmselt 200. laulupeo juubelit. Ehk need mudilased siis on kusagil 60, 70. Ja ma olin kuidagi südames väga rahulik ja ma arvan, et ka Gustav Ernesaksalt lauluväljaku nõlvalt vaatas, et juba on olemas ühendkool selleks, et tähistada laulupeo 200. juubelit. Meie eestlastena peame seda traditsiooni hoidma ja jätkama seda teed, mida Gustav Ernesaks meile näitas. Nii et soovin teile selleks jõudu ja tahtmist.